Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, puji sareng syukur urang harikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Wirehing dina waktu ieu urang tiasa dikepalkeun kanggo ngalaksanakeun kewajiban urang salaku ikhwan sareng akhwat tekian Pondok Pesantren Suryalaya anu parantos sedawam sareng istiqomah di keluarga besar keluarga bangsa Saputra. Shalawat wa salam urang duikeun ka junjungan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluargana, ka para sahabat, ka para tabi'in, ka oleh ka urang sadaya selaku mata. Mudah-mudahan orang yang sahabat amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sahibul bait pemangku manaqib anu kusimkeun di hormat. Gitu wabil khusus ka pangarsa Bapak Ustaz Wahidi Sarkam SPDI MM anu kusimkeun di hormat. Mudah-mudahan hanya kami ilmuna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Begitu para sesepuh hataman, sesepuh manaqib, uga anu hadirina waktu ieu. Oke iwan sareng akhwat teh yang Pondok Pesantren Suryalaya anu kusimkeun hormat, mudah-mudahan orang sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atuh satu acara urang majeng kana acara hikmah amalia sareng hikmah ilmiah dilaku dina waktu ieu langkung dipayun uriungan urang sadayana saking kabarokahan dina gaduh manaqib wa yusuf ti guru urang sadayana wa mursyidna Syekh Ahmad Sohibul Wafat Ajaribin radhiyallahu anhu. Langkung dipayun ieu urang sadayana urang buka pengusin beberapa wangsulan surat Fatihah kanggo kaberkahan kawaluyan urang sadayana. Wabil khusus anu pertama samutami langkung dipayun urang sesarangan gerang ngaduakeun ka guru agung Sayyidina wa mursyidna Sayyidina Ahmad Sohibul Wafat Ajaribin radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan salamina masing aya di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Begitu mudah-mudahan ditami-tami barokah sareng rohna luberna kangtosna kanggo kaparugian kawuliaan urang sadayana fi dini wal dunya wal akhirah bi barokati umul Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah Fatihah sajengna urang aturkeun ka keluarga pangarsa Abah, kanggo putra putri, mantu cucu cicit, wabil khusus ka Bapak Umi Haji Sophia. Mudah-mudahan salami anjeunna aya di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Begitu kanggo pengembangan amanah para wakil talqin membalik Suryalaya di mana yayana di dalam Abdulri. Atau mudah-mudahan sadayana masing pasien kesehatan keberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Muga selanjutnya lembaga-lembaga aya di Pondok Pesantren Suryalaya di antawisnanya da LDTKN, IMPS, Ibu Bella oge sareng pengurus yayasan pusat Korwil perwakilan. Mudah-mudahan sadayana oge maratana masing-masing kabarokah kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala tiasa ngamalkeun ngarastarikeun ajaran tekian Pondok Pesantren Suryalaya bi barokati umul Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sajengna urang haturkeun wabil khusus ka pemangku manaqib dina waktu ieu nyaeta bangsa Saputra sekeluarga besar anu parantos dawam sareng istiqomah nanti ke dirina ka Allah Subhanahu wa taala ngalakukan acara hikmah amaliyah manaqib. Mudah-mudahan naon sagar rupi pengorbananana masing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh pamaksadana masing dihasilkeun ku Allah Subhanahu wa taala, dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh dina pakasabanana dia berusaha atuh mudah-mudahan dilancarkeun, dimudahkeun, dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Oke atuh salajengna kanggo putrana mudah-mudahan masih dikeun putra anu soleh amin ya Allah ya Rabbin dimudahkeun dina raga mencari ilmu agama oge sareng ilmu nagara oge wabil khusus atuh keluargana mudah-mudahan masih dijengkeun keluarga sakinah mawaddah warahmah oge atuh mudah-mudahan sepuhna masih disehatkeun amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat bi barakati Quran al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Barokah Fatiha sarjana urang haturkeun anu tercatat di dieu yang pertama nyata KCP Indo Baru Mandiri mudah-mudahan dina usahana masih dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin ugi atuh sarjana kangge saderek Sunoria Surek Kumudi oge Nila Sastri Cahya Nastiti sareng Irwansah anu bade ngalaksanakeun pernikahan anak atau mudah-mudahan masih dilancarkan dibarokahkan dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah amin ya Allah ya rabbal alamin oke ada salajengna kanggo metabolisme Kota Suhud Nora Agustina Kota Suhud oke Imam Bahari Siregar Rizwan Rambe oke kanggo Bapak Alexander Simatupang oke atuh salajengna kanu ngalayakeun ngalaksanakeun tolak bala nyata sadari Faisal Yasinta mudah-mudahan masih ditampi ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal hajat bi barakati Quran al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kangge salajengna Fatihah urang haturkeun ka ikhwan sareng akhwat nu teu damang lahir teu damang batin teu damang ekonomi dina waktu ieu atuh mudah-mudahan panyawatan masing diangkat ku Allah Subhanahu wa taala dijaga kesehatan anu paripurna amin ya Allah ya rabbal alamin antara catat nu teu damang diantarana nyatakan kanggo Bapak Kudi saderek Siti Badriah Siti Hajar binti Bapak Haji Sukanta Sri Rahayu binti Bapak Zajat Atika Sari Masliani Siregar Tanti Huta Suhud Yeni Oktaria Gempar Ikhwan Nagara atuh oge salajengna kanggo ibu-ibu dina waktu anu peng kasih nugrahan ti Allah Subhanahu wa taala nyata nuju ka kandungan atuh mudah-mudahan dina prosesna ngalahirkeun ngababarkeun masih dimudahkeun dilancarkeun disalamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala disalamatkeun anu ngalahirkeun anak disalamatkeun anu dilahirkeun anak amin ya Allah ya rabbal alamin atuh upami dibasian putra mudah-mudahan masih dikeun putra anu soleh upami dibasian putri mudah-mudahan masih dikeun putri anu solehah amin ya Allah ya rabbal alamin di antawisna tercatat nyata kanggo Eva Rosdiana Nurlela Hanillah oge sareng Siti Fadilah Allahumma ya syafiyal amrad Allahumma ya syafiyal amrad Allahumma ya syafiyal amrad bi barakati Quran al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sarjana urang aturkeun kangge orang-orang jalmi-jalmi anu pantos berjasa ka urang sadayana jatuhna nyata kanggo ibu rama urang sadayana itu mudah-mudahan anu pantos ngaturkeun masih ditampi iman Islam ku Allah Subhanahu wa taala oge diampuni segala dosa perdosaan amin ya Allah ya rabbal alamin atau upami ibu rama urang sadayana masih jumeneng kene atau mudah-mudahan masih dipanjangkeun suatu barokah amin ya Allah ya rabbal alamin wabil khusus kanggo almarhumah sahibul bait
di antawisna nyata kanggo bantuan Sarifada Deces Huta Suhud kanggo Nagara B Huta Suhud Ahad Huta Suhud Tiro Siregar Tialuna Huk Siregar Adarambe Manggala Sirep Sormin Italia Pasaribu Sultani Huta Suhud Oke Musa Sormin Siti Romilah binti Ahad Huta Suhud. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa bihi wa'fu anhum wa aqim najrahum wa wasim marfalahum bi barakatil Qur'an al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah Fatihah terakhir urang maturkeun kangge kejayaan agama sareng negara atau mudah-mudahan negara urang masih diamankeun disinjarkeun negara anu baldatun tabun wal ghafur atau mudah-mudahan musibah masih tubiba ka urang sareng di khusus oge di dunia umumna atau mudah-mudahan penyakitna atau wabah masih diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ge wabil khusus Fatihah ieu urang sangakeun kanggo kejayaan Pondok Pesantren Suryalaya bi barokati umul Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah para jamaah sadayana ya cahil ma'amaliyah manakib kurang namanya dikawitan dibuka kungaskeun suratul Fatihah atau mudah-mudahan pembacaan Fatihah kurang sadayana masing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge atuh salaluki pamaksudan sahibul bait khusus oge pamaksudan urang sadayana ngalakukan himmah acara himmah amaliyah manakib masih dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salajengna urang meningkatkan acara hikmah amaliyah manakib anu dibari kawitan nyata ku pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu kehormatan dina waktu disumpakeun ka Sadik Abdul Soleh kanggo tambihna disumpakeun ka Bapak Ustadz Yadi tawasul bari dipimpin ku Bapak Haji Yahudi mangko basan doakeun disumpakeun ka Bapak Ustadz Lukman dilajeng kana hikmah ilmiah disumpakeun ka Bapak Pangresa Bapak Ustadz Basri Sarkam SPDI MM ditutup ku sholawat Bani Hasyim di ruang subat secara berjamaah. Sakitu anu kapihatur tisim kuring sebagai pembawa acara hapunten boh bilih manawi kalepatan sareng kahilapanana. Kangge para petugas anu namanya disebatan minat teu kadah dikomentari kanggo nglaksanakeun tugasna masing-masing. Billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, nanti tanya lagi ya. Tetap coba. Bisa umur kamu. Bisa ya bisa. Terus. Ya. Jelas.
awak. Ya, udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والقاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ولم يصروا
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati syaikhuna mubarakin Muhammad Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ia pangiring ngalintih mangrasa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad. Panglingihan di Padapan Surya Raya Kajembaran Rahmania. Dauhanana khusus kami kasadaya murid-murid pamoga istri sepuh anu moga-moga singginan jarak wijengan masing-masing rahayu sapapanjangna ulah ayat kabengkahan jeung sadayana. Oge nu jadi papayung nagara sinatan bih kamuliaanana kaagunganana biasa nang tayungan kasadaya abdi-abdina ngauban kasadarayana dipaparin kaharjaan kajembaran kanikmatan Gusti Maha Suci Zahir Batin. Jeung nasim kuring menjadi pananyaan tarekat qadiriyah naksabandiyah ngahaturkeun kagenggelan wasiat kasadaya murid-murid poma sing hade-hade dina sagala laku-lamba ulah aya carekeun agama jeung nagara. Eta dua-duana kaulaan sapantasna samisdina kudu kitu manusia anu tetep cicing dina keimanan. Tegasna biasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara. Taat ka hadirat ilahi ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabawut ku pamuduk nafsu kagendam ku panggoda setan cina awas kana jalan anu mantap mempalkeun kana parentah agama jeung nagara. Sing telik kana diri bisi katari ku iblis anu nyelikeun dina batin urang sarerea. Anggur mah buktikeun kahadean cina medal dina kasucian. Kahiji kasaluhureun ulah nanduk boh saluhureun harakatna atawa darajatna boh dina kabogana estu kudu luyu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegasna kapapantaran urang dina sagala-galana ulah rek pasea sabalikna kudu rendah babarengan dina enggoning ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi kontrogegan rancekadan bisi kaasup kana pangganika ajabun alim anu hartina jadi pilara salawasna di dunia nepi ke akhirat badan payah ati susah. Katilu kasahandapun ulah hayang ngahina atawa nyieun kaculika Dadak ngajenan sabalikna kuruheman kalawan karidoan mar senang rasana gumbira atina. Ulah senang rasa ruas jeung iras rasa kapapasna maras anggur ditungtun dituyun ku nasehatan lemah lembut nu mantap nimbulkeun nurut bisa napak dina jalan kahadean.
Kawapat kamu fakir jeung miskin kudu welas asih someah tur budi bersih serta daek mere mawe nganyatakeun hati urang sare geura rasakeun awak urang sorangan kacida rina ati dina kakurangan anu mantap ulah reka jongjona ngeunah dewek henteu liar da fakir miskin teh lain kahayang sorangan estu kadaing pangeran tah kitu pikisanan manusia anu pinuh karumasaan sanajan jeung sajen bangsa sebab nunggal turunan ti Nabi Adam alaihissalam numutkeun ayat 70 surat Isra anu piseunana kieu kacida ngamoyakeunana kami katurunan Adam jeung kami nyepahkeun sakabeh daratan oge lautan jeung ngarincian kami kamaranehanana anu aya di darat jeung lautan jeung kami ngutamakeun kamaranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejenna jadi harti ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur ulah aya kuciwana nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu sundana kudu silih turunan jeung batur dina anggoning kahadean jeung katawakaan katakwaan terhadap agama jeung negara soson-soson ngalampahkeunana sabalikna ulah silih turunan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap perintah agama jeung negara hari sebagai agama seagamana nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 6 agama anjeun keur anjeun agama kuring keur kuring surahna ulah jadi papaseaan kudu akur jeung batur-batur tapi ulah campur gaul geuning dauhan sepuluh paheula sinalogor dina liang jarum ulah sereg di buana lamun urang ngan begitu tangtu hangyakal di akhirna karena anu mangkaptugeuna terhadap badan urang masing-masing eta teh tatak amal perbuatanna dina surat An-Nahl ayat 112 diunggulkeun anu kieu Gusti Allah geus maparing conto pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa negarana anu dina eta tempat nuju aman santosa gemah rifah roh jenawi kari-kari pendudukna anu nyicinganana teu narima kana nikmat ti pangeran maka tuluy bae dina eta tempat kalaparan loba kasusah loba karisi jeung sajabana itu teh samata-mata pagawean maranehanana kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapik tilik jeung pamilih tina nyiar jalan kahadean lahir batin dunia akhirat sangkan ngeunah nyawa betah jasad ulah jadi keberkahan alwi supri cager bager teu aya lian pagawean urang sararea tarekat qadiriyah naqsabandiyah amalkeun kalawan nya-nya karengah ontal sagala kahadean dohir batin keur nyinggahan sagala kagorengan dohir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa anu dirungdung ku pamujud nafsu digoda ku dayana setan ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi keselamatan dunia rauh akhirat. Tatapan Surya Raya 13 Februari 1856 ieu wasiat diaturkeun ka sadaya ahli dan Ahmad Syahibul wa Tajul Arifin. Ranggoyan mutiara hiji ulah ngewa kalau ulama anu sajaman dua ulah nyalahkeun kana pangajaran batur tilu ulah mariksa murid batur opat ulah medal sila uga pamagapana kudu asih ka jalma nu mengewa ka maneh pangarsabur amal alhamdulillah Syekh Ahmad Syahibul wa Tajul Arifin radhiyallahu anhu al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum
wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Summa ila arwahi abai wa umma'i wa ikhwan minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal karumiyyin wasyuhada wassalihin wa likulli wasabikulli wa ila ruhi abina adam wa ma kana sala bainahum ila yaumiddin syai'ulillahi lamul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina Suma ila risalatina wa mawalina wa imatina bibakir wa umar wa usman wa ila badiyati sahabat wal karamati wa tabi'in alahum bisanin iliyomiddin syai'ulillahi al-fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Suma ila arwaya imatil mujtahidin wa maqarribin fid din wal ulama rasyidin wal qurra'il mukhlisin wal tafsir wal muhaddis wa sa'ir salati sufiyyah wal muhaddisin wa ila arwa'i kulli waliyyin wa waliyati wa muslimi wa muslimah min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminiha ila shimaliha syai'ulillahi lamul fatihah. Ya janari ya janari ila siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Summa ila arwa'i silsilatil qadiri wa naqsabandiyah wa jami'i ahli turq khususan ila hadratis sayyidina wa maulana sultan awliya wa sunada sabila min syama'idin abdul qadir jailani wa sayyidi syekh abdul qasim junal basari ma'ruf wal karim sirri sa'ati wa syahabi bil'ad wa sayyidi syekh hasan basri syekh jafar sadiq wa sayyidi yusuf alhamdi abi ajir al-bustami syafaha udin naqsabandi wa ila hadrati imam rabbani wa syekh al-haram asadullah mubarak al-muhammad wa sayyidina mursyidin syamah sahib wa wafat dengan ibin wa usuri ma buru'i ma lisilsilati wal alatin anhum syai'ulillahi lamul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwa'i walidina wa walidikum wa masyayikhina wa masyayikhikum wa amwatina wa amwatikum wa liman ahsana ilaina wa liman rawhaqa 'alaina wa liman awsana wa sawsana wa qala da'inda tabi'u wa khair syai'ulillahi lamul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Summa ila arwa'i jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al-ahya minhum wal amwat min masyariqil ardi ila magharibiha wa min yaminina shimali min qabri al-qadmi wa radi al-yawsil al-fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Bismillahirrahmanirrahim. Syukrining puji anu sampurna sareng pangalam sagung lemna eta tetep kagungan Allah anu mikaulasna abdi-abdina anu maluhurkeun derajat anu bakti ka anjeunna. Rahmat sareng salam anu utami muga tetep gampang afdol nabi nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos digiatan kalawan mukjizat anu diutus jadi rahmat ka sadayana alam. Sareng ka kulawargina, sareng ka sadayana sahabat, sareng ka sadayana auliya Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang
al-karamah amma ba'd. Mangka ieu sapucuk kitab anu kalintang ringkesna nyarioskeun manaqibna Sultanul Auliya wa Imamil Ulama Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu nurani. Kenging matik tina kitab Uqudul La'ali fi Manaqibil Jaili sareng tina kitab Taqribul Qadir fi Manaqibis Sayyid Abdul Qadir. Mudah-mudahan aya manfaatna ka sadayana dulur-dulur anu keur ngaos atanapi ngadangu lawan ngagungkeun ka anu kagungan ieu manaqib. Mudah-mudahan ku berkahna anu kagungan ieu manaqib Gusti Nu Maha Suci ka urang sadayana nurunkeun rahmat. Amin. Sareng nulak tina bahla dunya akhirati hasilkeun pamaksudan diwuwuh kasalamatan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Manqabah ke-35 nyarioskeun Syekh Ahmad Ganji jadi muridna Sayyid Abdul Qadir kalawan pituduh guruna. Kacarioskeun hiji waktu Syekh Ahmad Ganji nuju abdas aya karetep dina manahna yen thariqatna Sayyid Abdul Qadir leuwih dipikaresep tibatan thariqat sejenna. Karetep Syekh Ahmad Ganji kitu teh kauninga ku guruna Syekh Abi Ishaq Maghribi saur guruna nyaho maneh martabatna Sayyid Abdul Qadir. Saur Ahmad Ganji hanteu. Saur guruna Sayyid Abdul Qadir teh kagungan 12 sifat. Lamun lautan dijieun mangsina tatangkalan dijieun kolamna manusia jeung jin jeung malaikat anu nulis keunangna tangtu moal katuliskeun sahiji sifat oge. Barang Syekh Ahmad Ganji ngadangu cariosan guruna kitu teh anjeunna banget mahabbahna ka Sayyid Abdul Qadir. Sareng banget ngarep-ngarepna palai ulah wa kapupus upama teu acan lebet kana thariqatna. Dirinya teras anjeunna angkat ka Baghdad. Barang nambe dongkap ka hiji gunung di jajahan Ajmir anjeunna mendak hiji wahangan teras abdas. Saparantos abdas teras netepan saparantos netepan teras anjeunna kulem dina kulem anjeunna kasumpingan Sayyid Abdul Qadir nyandak makuta beureum sareng sorban hejo. Teras Ahmad Ganji ngadeg ngahormat ka Sayyid Abdul Qadir ka dieu sing deukeut saur Sayyid Abdul Qadir. Teras Ahmad Ganji nyagetan teras makuta sareng sorban teh sorban hejo teh dianggopkeun ka anjeunna. Saur Sayyid Abdul Qadir, "Hei Ahmad Ganji, ayeuna maneh geus jadi anak murid kaula, jeung maneh geus jadi tina satengahna rijalullah." Las deui Sayyid Abdul Qadir teh hanteu aya barang Syekh Ahmad Ganji gugah makuta sareng sorban aya dina mastakana. Teras Ahmad Ganji syukur ka Gusti Allah sareng teras mulih deui ka guruna nyarioskeun lalakon sareng ningalikeun makutana. Saur guruna, "Hei Ahmad Ganji, makuta jeung sorban kaberkahan pikeun maneh. Wahara maneh dipika asihna ku Sayyid Abdul Qadir jeung ayeuna maneh jadi pangunculna wali." Teras Syekh Abi Ishaq Maghribi ngalap berkah nganggo makuta sareng sorban teh tidinya dipasihkeun deui ka Syekh Ahmad. Manqabah ka-30 genep nyarioskeun Syekh Ahmad Ganji ngalasuluh barang bade disuhun suluhna ngapung kaluhureun sirah Syekh Ahmad. Syekh Ahmad Ganji teh khidmahna atanapi pada melanana ngalasuluh kangge masak roti fakir-fakir. Barang saparantos kanggo makuta ti Sayyid Abdul Qadir saur guruna, "Ahmad Ganji ayeuna mah maneh hanteu layak ngewa ngalasuluh sabab sirah maneh geus dimakutaan ku makuta mulia.
Dirinya Ahmad Kanjeng maksa nyuhunkeun widi ti guruna saur guruna nya ari keukeuh masjid bae. Dirinya teras Ahmad Kanjeng angkat ka gunung teras nampelkeun suluh dirinya teras dibeungkeut barang bade disuhun suluh teh jumapung kana luhureun sirah Syekh Ahmad. Cicing di awang-awang kira-kira sahasta tina sirahna Syekh Ahmad. Dirinya Ahmad teras mulih ka guruna keukeutan suluh teh ngalayang bae di awang-awang nuturkeun Syekh Ahmad. Barang sumping ka guruna nyaeta Syekh Abi Ishaq Maghribi teh saur guruna da Syekh Ahmad tadi ceuk kaula kumaha. Sirah maneh henteu pantas dipake nyuhun suluh sabab geus ditetepan mahkota jeung sorban anu mulia. Di waktu ayeuna manggeus entong deui ngalasuluh maneh ku Sayyid Abdul Qadir geus ditepikeun kana pangkat rijalullah. Ilahan walati sultanil awliya wa qudwatil asfiya qutbur rabbani wal basus ramadani sayyidi Sayyid Abdul Qadir al-Jailani al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabiyyikal mustafa wa bi asma'i waliyyikal qadiril mujtaba rahim qulubana min kulli wasfi ba'idna an musyahadatik wa mahabbatik wa amit al-sunnati wal jamaah asyari biha sudurana wa yasir biha umurana wa farid biha humumana wa akshif biha humumana wa gfir biha dhunubana wa qdi biha duyunana wa asli biha ahwalana wa balik biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa aksir biha haubatana wa nusur biha hujatana wa ja'ala biha minal muttabi'in di syariatin nabiyyikal mutasyifin bi mahabbatil muhtadin bi hadihi wa sirati wa tawaffana biha ala sunnati wa la tahrimna fadla syafa'ati wa hsyurna fi zumrati wa atba'ihil qurril muhajjalin wa asyaihi sabiqin wa ashabihil yamin. Ya arhamar rahimin wa'tasimu bihamdillah walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya Rabbi ya Nas'alun siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin adada khalqihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi wa muntaha ilmihi wa jami'a ma syaa wa qadara alimul ghaibi was syahada ar-rahmanir rahim al-malikul qudusul azizul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khairu ala kulli syai'in qadir wa ilaihil masir. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafaa billahi shahida. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa liman tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. وقال أيضا الإيمان بكم وسبعون شعبة أو بكم أو ستون شعبة وأفضلها كلمات لا إله إلا الله. إلهي أنت مقصدي رضاك مطلبي أعطني محبتك ومعرفتك. إلى حضرة شيخنا مرشدنا سيدي الشهيد أحمد صاحب الوفاء تجعل به رضي الله عنه الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yang sama-sama kita muliakan para guru agung Hadratus Syekh Ahmad Shahidul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu. Yang sama-sama kita hormati Sahibul Bait pemangku manaqib Bapak Sehat Saputra sekeluarga besarnya, rekan-rekan mubalighin mubalighoh daiyah Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya, sesepuh manaqib dan imam khataman, ikhwan dan akhwat Tariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Pondok Pesantren Suryalaya rahimahullah. Mengawali tugas khidmat ilmiah pada kesempatan malam hari ini, firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق فأكون من الصالحين. وأنفقوا dan infakkan mimma razaqnakum apa-apa yang telah kami infakkan kepadamu min qabli ayyatiya ahadakumul maut sebelum datang kepadamu kematian. Fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, maka ia berkata, wahai Tuhanku, tidakkah engkau bisa untuk memperlambat ajalku? Fa'asaddaqu, maka aku akan bersedekah, wa aku minas sholihin, dan aku termasuk orang-orang yang beramal saleh. Ayat ini disepakati oleh para ulama tafsir sebagai dalil nanti ketika manusia itu diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ketika hidupnya itu kurang sedekahnya, kurang infaknya, maka mereka akan dikuasai oleh perasaan menyesal sampai mereka itu melakukan tawar-menawar kepada Allah. Kalau bisa mah diperlambatlah sedikit saja kematian itu datangnya agar aku bisa bersedekah. Atau tafsir lain mengatakan ketika mereka sudah dibangkitkan di padang mahsyar, mereka itu mengadu kepada Allah agar bisa dihidupkan kembali sebentar saja hanya untuk bersedekah. Bukan mereka itu dibangkitkan itu ingin umroh, ingin haji, tapi ingin bersedekah.
Maka para ulama tafsir itu bersepakat saking pentingnya sedekah, saking begitu luar biasanya ganjaran sedekah, sampai orang yang sudah meninggal pun ingin dihidupkan kembali agar bisa bersedekah. Maka ada wawancara antara A.A.Gim dengan Hotman Paris Hutapea. Ditanya oleh Agim, karena memang Hotman ini orang paling kaya, pengacara terkaya. Maka ditanya oleh Agim, Bung Hotman, apa harta menurut Bung Hotman Paris? Maka dia menjawab, harta itu sebenarnya apa yang saya makan, apa yang saya pakai, hanya itu. Saya punya ruko yang sekian miliar, saya nggak tahu gitu siapa yang megang sertifikatnya. Saya punya villa di sana, saya punya investasi di sana, saya tidak tahu kemana alihnya itu uangnya. Karena yang mengelola itu istri saya, kata Bung Paris. Yang saya mah hanya yang saya pakai dan yang saya makan, itu harta saya. Karena dia itu non muslim. Bagi kita harta itu sesungguhnya adalah apa yang kita makan untuk ibadah, apa yang bisa kita manfaatkan untuk ibadah, dan apa yang bisa kita sedekahkan di jalan Allah. Itulah harta kita sebenarnya. Apa yang bisa kita makan untuk ibadah, apa yang bisa kita manfaatkan untuk ibadah. Rumah kita besar, kamarnya ada 1000 pintu, WC-nya juga di mana kita nggak tahu, bahkan yang punya rumah juga nggak tahu di mana toiletnya. Saking luasnya itu, saking banyaknya itu kamar. Tapi selama rumah itu nggak dipakai untuk ibadah, maka dikatakan tidak manfaat hartanya, tidak manfaat. Maka ingat, ada salah satu penggalan ceramah dari Kiai Haji Zain. Beliau mengatakan bahwa coba ajak tuh karpet rumahmu untuk ibadah, coba ajak tuh motor yang kau miliki untuk ibadah, maka bawa tuh mobil yang kau miliki untuk ibadah. Coba pakai tuh air yang ada di sumurmu untuk ibadah. Semua pakai untuk ibadah. Air itu makhluk, bukan Bapak Ibu, makhluk. Karena makhluk, air itu tunduk kepada Khalik. Air itu pasti mengalir dari tempat yang tinggi ke tempat yang rendah. Karena ada urusan air mancur ke atas, kan jatuh lagi. Air mancur juga. Saking tunduknya air kepada Khalik, kepada yang menciptakan, yaitu Allah. Karena air itu makhluk, maka air pun ingin dipakai untuk ibadah. Air dipakai masak, buat minum sekeluarga, itu ibadah. Air dipakai mandi tobat, itu ibadah. Air dipakai mandi junub pun itu ibadah. Air dipakai wudu apalagi itu untuk ibadah. Jadi bagaimana ketika air itu dipakai maksiat? Naudzubillah min dzalik, airnya dipakai untuk maksiat. Ada air keran dipakai untuk campuran minuman keras misalnya, dipakai diminum oleh dia, berarti airnya sudah dipakai untuk maksiat kepada Allah. Air seharusnya dipakai untuk mandi junub, ternyata nggak dipakai, mandinya jam 7 siang. Habis mandi junub nggak sholat subuh, kan begitu. Di mana nilai air itu untuk ibadah? Tidak. Maka kata yang jajan itu, gunakan terus semua untuk ibadah. Kamu naik mobil, bukan naik geng, bukan. Ih, sok gaya.
Kamar nanti naik mobil, padahal mobil juga itu harus dipakai ibadah. Ada ngomong tuh mobil, ayo Innova ya, orang mana kita yuk. Kalau bisa ngomong tuh mobil, girang dia itu kan dipakai untuk ibadah. Maka motor itu, motor meskipun butut juga bisa untuk ibadah, alhamdulillah. Pakai itu aja ngomong tuh motor. Jangan dicari kata motor, motor mana yang gitu. Coba emek malu gitu. Bawa ibadah. Itu kan kalau seandainya rumah ini ada tangganya. Kalau kita mau ke tempat manakib di sini pasti itu tangga kita injak, itu jadi saksi di yaumil akhir itu. Bagaimana kalau rumah ini pakai dugem? Sama itu saksi juga. Tapi untuk maksiat itu rumah, maka rumah itu tidak manfaat. Dan yang ketiga, harta yang kita sedekahkan, justru itulah yang akan menjadi penolong kita. Nggak banyak, cuma 2,5%. Jangan mikir risok. Pokoknya ada uang 2,5% aja, syukur lebih. Minimal 2,5%. Gitu. Nah kira-kira kalau manakib begini nih, ada nggak 2,5% ya? Lebih kayaknya 2,5%. Alhamdulillah. Nah pada kita doakan semoga sepuh manakib semuanya selalu mendapat keberkahan. Amin. Urusannya dan juga kita yang hadir juga mendapat keberkahan dari pemilik manakib ini, yaitu Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani dan sahabat Syekh Ahmad Sahibul Wafa dan Ikhwan Ahwat Thariqah Qadiriyah Naqsabandiyah wa pesantren Suryalai rahimahullah. Ada yang menarik dari surat Al-Kahfi ayat 17 yang kita bahas dengan tafsir Jailani. Ini karena tafsir ini tafsir tasawuf, maka kajiannya pun berhubungan dengan dunia tasawuf. Kalau bahasa Ajang Jejen mah ini mah tafsirnya lahut tingkatannya. Tidak merendahkan tafsir yang lain mah hanya setingkat mungkin atau malakut. Arif tafsir Jailani mah setingkat alam lahut, itu menurut hati-hati. Ada benarnya. Ayat 17 soal Kahfi berbunyi begini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa tarassamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamini wa idza gharabat taqriduhum zatas shimali wa zatas shimal wa hum fi fajwatin minhu zalika min ayatillahi may yahdillahu fala mudhillalah wa ma yudhillahu falan tajida lahu waliyan mursida. Itu Al-Kahfi 17. Wa idza tarassamsa idza tala'at tazawaru an kahfihim zatal yamin, dan ketika kau melihat matahari tala'at terbit, tazawaru dan condong, angkafihim dari gua kahfi itu zatas shimal zatal yamin, condong ke sebelah kanan. Ada goa yang bernama kahfi. Sebenarnya kahfi itu ya goa, kahfi ya goa, tapi kita mudahnya itu mengatakan goa kahfi. Ashabul kahfi itu berarti orang yang tinggal di dalam goa. Al-kahfu goa. Ketika matahari itu terbit, maka matahari itu tidak langsung menyorot kepada goa itu, tetapi hanya condong dari sebelah kanannya. Wa idza gharabat taqriduhum zatas shimal,
Ketika tenggelam itu, maka imbasnya hanya berada di sebelah kiri saja ketika itu terbenam. Wahum fi fajwatin minhu, dan goa ini sangat luas. Ahli tafsir itu mengatakan bahwasannya pintu goa yang luas itu menghadap ke arah utara. Zalika min ayatillah, dan itu merupakan tanda kebesaran Allah. Kenapa diformat seperti itu? Karena di dalam gua ini ada orang yang Allah tidurkan cukup lama. Sinar matahari ini yang seharusnya itu menyorot langsung ke gua, menjadikan gua ini menjadi panas, dan orang yang berada di dalamnya akan merasa kepanasan. Ini hanya Allah condongkan saja di sebelah kanannya, jadi nggak panas tuh gua. Dan ketika tenggelam pun ini matahari itu hanya biasanya sebelah kiri daripada gua itu, yang menjadikan orang yang Allah tidurkan di dalam gua itu merasa nyaman dan hangat, tidak kepanasan, tidak juga kedinginan. Dan orang yang tidur di dalam gua itu, Allah matikan seluruh panca inderanya. Telinganya tidak bisa mendengar, matanya tidak bisa melihat, tetapi seluruh anggota tubuh dalamnya itu tetap bekerja. Jantung, paru, darah terus mengalir seperti orang yang hidup. Tapi Allah matikan seluruh panca inderanya. Karena kalau Allah hidupkan telinganya, maka niscaya mereka akan terbangun ketika mendengar suara ledakan. Biasa meledak di sini, di dalam itu menggema. Terbangunlah mereka itu karena kaget ada suara ledakan. Yang mereka rasakan itu adalah hangatnya goa tersebut. Dan ini ada khilafiyah antara ahli tafsir, ada mengatakan ini 313 tahun lamanya. Mereka itu ditidurkan oleh Allah. Fenomena ini adalah merupakan satu bukti kebesaran Allah untuk hambanya, di mana ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berkenan dengan izinnya, bisa saja Allah itu mematikan panca indera kita ketika kita masih hidup. Alladzina tatma'inna qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul. Orang-orang yang mutmainnah, tenang hatinya karena zikir kepada Allah. Ala, sesungguhnya dengan zikir kepada Allah itu tatma'innul qulub, mampu untuk menenangkan qalbunya. Ketika Allah sudah tenangkan qalbunya, maka bisa jadi panca inderanya tidak Allah fungsikan. Ketika banyak orang itu melihat keburukan, matanya tidak Allah perlihatkan keburukan itu. Ketika banyak orang telinganya mendengar kejelekan, maka telinganya tidak mendengar kejelekan itu. Bahkan sampai hatinya pun Allah jaga dari segala keburukan. Sehingga ketika orang itu dihina orang lain, yang marah-marah kita, yang dihina marah antum saja. Sampai kita bilang, tadi kamu dihina tuh, apa sah? Benar. Enggak merasa kita dihina. Dia malah muji saya. Atau saya nggak dengar tuh. Padahal
banyak orang yang mendengar itu. Ketika orang susah, dia nggak susah. Bisa jadi saat itu dia tidak punya apa-apa, tapi Allah hilangkan susah dari dalam dirinya. Yang susah itu malah yang punya banyak apa-apa. Yang tidak punya apa-apa malah tidak pernah susah. Jadi matanya itu hanya melihat yang baik, telinganya mendengar yang baik. Maka dalam tasawuf ketika dalam kisah itu ada perkataan dari Buya Hamka. Ketika beliau itu ada yang berkata kepada dirinya bahwasannya di Mekah itu dijumpai pelacur. Padahal Buya Hamka itu baru pulang dari Amerika. Dia mengatakan di Amerika nggak ada pelacur. Saya nggak menemukan itu di Amerika. Padahal itu Amerika itu kan kita tahu kondisi masyarakatnya seperti itu. Tapi Buya Hamka nggak menemukan itu di Amerika Serikat, malah orang yang ke Mekah menemukan pelacur. Coba. Harusnya kan terbalik. Maka kalau dunia tasawuf ketika kita puasa bulan Ramadan, kita melihat orang makan di pasar, orang merokok. Jangan salahkan orang yang makan dan merokok di tengah pasar itu, salahkan kita. Jadi kita diperlihatkan yang hal yang buruk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tasawuf. Kan begitu. Karena kalau Allah menjaga kita, meskipun di tengah pasar juga nggak kelihatan yang makan. Padahal kalau Allah itu tidak menjaga kalbu kita itu, banyak keburukan di pasar itu, tapi nggak diperlihatkan kepada kita. Bahkan kita ke masjid itu, hati kita kok jadi rusak. Ada orang tidur, hati kita bilang tidur mulu, puasa atau apa nih? Harusnya mata tadarus atuh, jangan tidur terus, sudah rusak tuh hati kita. Padahal itu di dalam masjid. Padahal kan tidurnya juga belum tentu. Dia tidur karena memang habis begadang malam tadarus, tidurlah siangnya dia ngantuk. Oh gitu. Berarti kita sudah sujud kepada orang lain. Nah, kembali ke masalah tadi tentang Ashabul Kahfi itu, Allah berikan tanda kebesaran Allah dengan menidurkan Ashabul Kahfi di dalam gua yang cukup lama sebagai iktibar buat kita bahwasanya Allah itu mampu untuk berbuat apa yang Allah kehendaki untuk melindungi diri kita. Kemudian may yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala tajid lahu waliyyan mursyida. Orang barang siapa yang Allah berikan petunjuk maka dia tidak akan tersesat. Hidayah itu menurut tafsir Jailani terbagi dua, ada hidayah tadlil, ada hidayah ma'unah namanya. Hidayah tadlil itu hidayah petunjuk Allah berikan kepada semua umat Islam, diberikan petunjuk semuanya itu diberikan Allah. Ada mendengar azan itu berarti masuk waktu sholat, itu hidayah tadlil, menandakan itu sudah masuk waktu sholat, ya sholat. Diberikan semua itu. Tapi tidak semua orang yang dengar azan itu sholat. Kita punya anak yang sedang sekolah.
Anak kita itu tidak pernah masuk, kita omelin dia berangkat ke sekolah sebelum COVID nih ya, waktu normal. Berangkat ke sekolah, kenapa orang tua itu marah kepada anak biar berangkat ke sekolah? Agar anak itu bisa bertemu dengan guru yang mengajarkan ilmu kepadanya. Buku sudah ada, tetapi apalah gunanya buku kalau tidak ada guru? Itu kan ada yang tadil. Kita itu umat Islam sudah jelas kita Allah wa sunnah. Ada Al-Quran, ada sunnah, ada ijma, ada qiyas, kan begitu. Bukunya bisa kita dapatkan di mana saja, lengkap di toko buku, bahkan bisa diakses di internet. Tapi kalau tanpa guru bisa nggak memahami ilmu ini? Sulit dan nggak akan bisa. Meskipun itu di bukunya termaktub judul 150 jam mahir bahasa Inggris. Ada tuh 150 jam mahir bahasa Inggris. Coba aja kita bilang kita, nih baca 150 jam. Bisa nggak bahasa Inggris? Nggak akan bisa. Kenapa? Nggak ada gurunya. Itu hidayah adil itu sebenarnya. Artinya amal ibadah kita pun itu tidak bisa sekedar hanya membaca dari buku, tetapi harus ada guru. Maka dibutuhkan namanya hidayah ma'unah. Apa namanya? Hidayah ma'unah, yang mendorong kita itu untuk melaksanakan apa yang ada di dalam buku. Itu hidayah al-ma'unah namanya. Hidayah ma'unah yang mampu mendorong kita untuk melaksanakan ibadah-ibadahnya. Yang namanya duha, sejak dulu sudah tahu duha itu. Tapi untuk sholat duha kan berat, melaksanakannya itu berat. Kita udah tahu untuk sholat malam tahajud itu, tapi yang susah adalah pelaksanaannya. Tahu mah tahu, kita mah tahu itu ada sholat rawatib, qobliyah dan ba'diyah. Yang berat itu adalah pelaksanaannya. Tahu mah tahu, kita mah tahu setelah sholat itu ada wirid, ada zikir, tapi kan berat aplikasinya. Betul ya? Tahu itu kita dari dulu juga, habis sholat jangan buru-buru berangkat atau zikir dulu. Tahu kita ilmunya, tapi untuk aplikasinya berat. Nah, maka ayat setelah itu, wa may yudlilillahu falan tajida lahu waliyan mursida. Orang yang tidak mau melihat, tidak mau mendengar, tidak mau merasakan hidayah tadil itu, maka Allah akan jauhkan dari hidayah ma'unah. Tahu dia ilmunya, paham dia hidayahnya, tapi untuk aplikasinya Masya Allah berat. Maka dikatakan itu alumni pesantren bukan ahli ibadah, tapi hanya ahli ilmu. Segitu dari pesantren, apalagi yang tidak dari pesantren. Dari pesantren saja ahli ilmu, belum tentu ahli ibadah. Siapakah orang yang mendorong kita untuk masuk kepada hidayah ma'unah? Itu waliyan mursida. Waliyan mursida itu menurut tafsir Al-Jailani ada dua, waliyan dan mursida. Kenapa demikian? Karena setiap mursyid itu pasti wali. Setiap wali belum tentu dia mursyid. Dalam istilah ilmu balaghah mah, setiap emas pasti kuning. Yang kuning belum tentu emas. Itu begitu bahasa balaghah. Betul ya? Contohnya mah masing-masing itu kuning. Bukan emas kan itu ya? Bukan emas itu. Kecuali orang Jawa. Nah, kita mah emas wae. Nah, apa itu wali dan apa itu mursyid? Wali itu diterjemahkan oleh Tuhan saya itu adalah man yuwalli amrohu
yang mendapatkan wewenang menjadi wakil segala urusannya yaitu kepada Allah dan Rasul, bisyafa'ati dengan memberikan pertolongan atau syafaat, liyunkizahu untuk menolong. Jadi sebagai wakil Allah diutus kepada hambanya memberikan syafaat di dunia, memberikan pertolongan di dunia ketika masih hidup, liyunkizahu untuk menyelamatkannya dari apa? Minad dolal al fitri, dari kesesatan fitri. Yang dibahas kemarin di rumahnya Mang Karna itu adalah merupakan fitri kita, fitrah. Apa fitrah kita? Itu fitrah kita adalah faruhu kainun nuroniyun. Ruh kita itu pada hakikatnya adalah cahaya. Itu fitrah, ruh kita adalah cahaya. Khalaqallahu ta'ala bitabi'atin nuroniyah, maka karena ruh kita itu adalah cahaya, maka Allah ciptakan ruh nur itu dengan tabiat cahaya juga. Apa tabiat cahaya itu? Ada 4 kan? 1 naqah, kedua sofa, yang ketiga toharoh, yang keempat syafafiyah. Itu tabiat karakter ruh kita pada awalnya. Itu fitrahnya itu. Mau dia itu nanti Nasrani, Majusi, ruhnya sama tekadnya. Apa itu naqah? Naqah itu apa? Bersih. Sofa itu apa? Bening. Toharoh itu apa? Suci. Syafafiyah itu transparan, sudah bersih, bening, suci, transparan. Itu adalah fitrah kita sesungguhnya. Tapi ketika ruh itu masuk ke dalam jasad, mulai itu yang tadinya itu bersih menjadi kotor, yang tadinya bening menjadi keruh, yang suci menjadi ternoda, yang syafafiyah yang tadi transparan itu menjadi gelap. Maka tugas wali itulah yang menyelamatkan kita dari dolal al-fitri, dari kesesatan fitrah kita. Diajarkan kalimat la ilaha illallah, tapi secara umum inilah agama yang fitrah. Inilah agama yang Allah ridhoi. Terus begitu dengan berbagai cara mereka mendakwahkan Islam, seperti dengan wayang golek mereka berdakwah dengan wayang. Kita dengar cerita itu bagaimana Sunan Kalijaga itu berdakwah dengan wayang. Gapura itu kan gofuro, ampunan kan gitu. Senjata kalimosodo, kalimatus syahadat. Seperti itu dakwah daripada Sunan Kalijaga. Bahkan lagunya kan terkenal, lagu Ilir-Ilir itu. Lagu Ilir berisi banyak dakwah Islam yang di situ. Tapi hanya sebatas umum saja. Kemudian wa yukhrijuhum minal wabal al-jabali, dan tugas wali itu adalah mengeluarkan manusia minal wabal al-jabali, dari wabah, dari bala, dari bencana yang menggunung. Apa itu wabal jabal? Lupa kepada Allah, lupa kepada menciptakannya. Tidak pernah itu ada orang yang gak ngerti Allah, dia minum, ini yang ciptakan air siapa? Nggak sampai ke sana. Ini saya makan, ini siapa yang menciptakan makanan ini? Nggak sampai ke sana. Saya bernapas, saya melihat, mendengar, nggak sampai kepada siapa yang ngasih nafas, nggak sampai kepada siapa yang memberikan penglihatan mata kita, pendengaran telinga kita, bisa berjalan kaki kita, bisa menggerakkan tangan kita, nggak sampai kepada
siapa yang menciptakan semua. Itu namanya wabal al-jabal, bencana yang membunuh. Tahu tuh, bahkan kan ada guyon itu. Zaman sekarang orang lebih gampang diingatkan oleh supir Metro Mini daripada oleh khotbah Jumat. Ketika khotbah pakai speaker, ittaqullah, tidur tuh si jamaah. Tapi supir Metro Mini goyang dikit, Allahu Akbar, ingat Allah. Jadi lebih tinggi derajat supir Metro Mini daripada ustaz. Gitu ya. Ya, baru tuh ingat Allahu Akbar, ya Allah. Kalau waktu makna lagi khotbah tidur. Nah, iya. Nah, tetapi di situ ada walian plus muslim. Itu yang lebih sudah wali dia mursyid pasti wali. Maka dalam kitab tafsir itu dipertegas bahwasannya mursidan itu adalah man yahdihi wa yursiduhu ila tariqir rasyad wa min hadis sadad. Selain juga itu diingatkan bahwasannya yang ngasih napasmu itu Allah, yang membuat mata ngeliat itu Allah, yang membuat telinga mendengar itu Allah. Inilah agama Islam, itu agama yang Allah ridhoi. Bukan sampai di situ saja, tapi menunjukkan kepada mereka, mengarahkan kepada mereka ila thariqir rasyad, kepada jalan yang mendapatkan petunjuk. Wa min hadis sadad, dan jalan kebenaran, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah mursyid yang bisa mentalkinkan zikir murid-muridnya dengan kalimat la ilaha illallah. Wali tidak bisa mentalkin, tidak punya hak mentalkin. Maka wali itu tidak bisa mengajarkan thariqah kepada jamaahnya, tidak bisa. Pernah dengar Sunan Kalijaga punya thariqah? Tidak pernah ada. Tapi beliau adalah waliullah yang mendakwahkan Islam dengan karamah, tetapi tidak mentalkinkan murid-muridnya. Maka tidak ada di situ thariqah Sunan Kalijaga, tidak ada thariqah Sunan Bonang. Bahkan sebenarnya tidak ada thariqah Al-Imam Al-Ghazali, tidak. Karena Al-Imam Al-Ghazali itu tidak menurunkan thariqah, tapi beliau berthariqah. Beliau punya mursyid, tetapi tidak turun hirqah kemursidan kepada Al-Imam Al-Ghazali. Maka kita belum mendengar ada thariqah Al-Ghazaliyah. Belum dengar. Mungkin ada tapi belum dengar. Thariqah besar itu Saziliyah, Qadiriyah, itu yang dengar. Ada Idrisiyah juga. Berarti ada hirqahnya sudah sampai kepada mursyid, gitu ya, kepada mursyid. Mursyid sudah tentu beliau adalah wali. Nah, karena memang mursyid itu kita butuhkan. Apa kalau begitu fungsi mursyid? Kenapa kok kita butuhkan mursyid itu? Sesungguhnya mursyid itu memiliki 3 fungsi yang tidak dimiliki oleh sekelas wali sekalipun, apalagi yang bukan wali. Sekelas wali pun itu tidak memiliki fungsi yang 3 itu. Hanya yang mursyid, yang walian mursyidah, sudah wali tapi juga mursyid. Apa yang pertama itu? Yang pertama adalah taslikun fil bidayah. Itu penting banget. Taslikun fil bidayah,
yaitu memperjalankan muridnya di awalnya, yaitu bagaimana muridnya itu suka kepada ibadah, senang ibadah. Mungkin kita sering dulu itu sebelum bertorikoh itu hadir di Maudan, Rajaban ataupun Majelis Taklim. Itu ketika ceramahnya bagus, kita timbul semangat untuk ibadah, keluar aja kita dari situ. Betul ya? Malah senang. Padahal ketika tadi kita hadir di majelis itu, hadir di Rajaban, di Maudan, di tempat-tempat itu, timbul semangat untuk ibadah. Tapi ketika keluar, hilang semangatnya. Enggak lagi akhirnya. Kata Kiai, habis sholat jangan langsung keluar, zikir dulu atuh. Wah, semangat kita ingin zikir. Setelah itu kita habis sholat begitulah. Kembali kepada kebiasaan kita masing-masing. Maka ketika kita bermursyid itu adalah bagaimana kita dipola oleh guru mursyid menjadi hamba Allah yang gemar ibadah. Ada semangat untuk ibadah. Maka dikatakan oleh Asy-Syarazi itu al-waliyu raihanullah fi ardihi. Itu maksudnya adalah seorang wali yang juga mursyid juga. Raihanullah sebagai wangi-wangian di buminya Allah, sebagai semerbak di buminya Allah. Ya summu siddiqun, yang mampu mencium itu hanya orang-orang yang siddiq. Apa siddiq itu? Orang yang punya semangat untuk merubah diri, orang yang motivasi untuk bisa berubah dalam ibadah, itu siddiq. Kalau di rumah kita ini, di rumah lah, itu ada bau bangkai, betah nggak bu kira-kira? Aku nggak betah kita, maunya keluar terus. Kira-kira bangkai kita di mana ya? Di kolbu kita bangkainya. Jadi nggak akan kuat ibadah lama-lama, nggak akan kuat. Karena ada bangkai di situ, bau. Jadi bagaimana biar kita betah di dalam rumah? Bangkainya kita cari, kita temukan, kita buang, kita bersihkan, kita semprot dengan minyak wangi. Betah nggak akhirnya itu? Betah. Yang jadi masalah adalah kita tidak punya kemampuan untuk mencari bangkai itu. Ini bangkai di mana? Kok susah amat, di sini nggak ketemu, itu nggak ketemu. Sesungguhnya yang mencari bangkai kita itu adalah guru mursyid kita. Bukan saja mencari, tapi membuang dan membersihkan bangkai dalam tubuh kita dengan kalimat la ilaha illallah. Kita amalkan itu, maka lama-kelamaan bangkainya akan hilang. Karena hakikatnya bukan kita membuang, guru kita yang membuang itu dengan kalimat zikir yang ditalkinkan. Kalau nggak diamalkan sama saja. Ditalkin 5 kali juga nggak diamalkan, itu bangkai nggak akan pernah terbuang. Baunya masih ada. Tapi ditalkin zikir, diamalkan, maka semoga bangkainya itu hilang, baunya sudah tidak ada. Dibersihkan dengan kalimat la ilaha illallah. Wangi itu betah kita ibadah kalau begitu. Jadi betah ibadah. Zikir juga alhamdulillah sudah lewat 33. Betul ya? Betul nggak Bang? Betul. Dulu mah 33 nggak kuat kita. Lebih 3 ancam kita ke imam. Awas besok gitu lagi. Luar datang saya. Nah, lebih zikir. Kalau zikir tilu genep, lebih tilu dihitung nggak nih? Tapi yang kita rasakan ini alhamdulillah kalau zikir itu apalagi berjamaah nikmat. Apalagi imamnya mimpinnya bagus, makmumnya juga semangat tuh. Wah udah. Kalau nggak ada isya kayaknya bablas yang sampai tadi. Saking enaknya zikir, betah tuh. Karena sudah mencium bau wangi itu, maka fayastakuna maulahum, timbul rasa rindu untuk bertemu dengan Allah. Maksudnya itu adalah ibadah kepada Allah.
Itu Pak, Bu, awalnya kita itu bermusik itu tujuannya adalah agar kita diajar suka dulu, resepnya ke ibadah, resepnya kepada ibadah. Itu. Ini kira-kira betul nggak ya? Betul ya, alhamdulillah. Dibandingkan dulu kita sebelum dikir. Jam berapa sekarang nih? 12 kurang saja. Jam 10, setengah 11. Gak ada protes tuh, Bu Ade, Pak Ustadz kemalaman. Alhamdulillah ya. Karena malu mungkin satu man. Karena malu. Dipersikat saja. Pengajiannya jauh. Kajiannya makin malam makin enak dia mah. Ada isi soalnya. Kedua. Iya. Darah yang kedua lah. Yang kedua kenapa kita butuh mursyid? Tahfizul fi riayah, karena guru itu menjaga ibadah kita. Ingat yang menggoda kita itu adalah makhluk yang jauh lebih pintar daripada kita. Jauh lebih pengalaman dari kita. Umurnya jutaan tahun. Sudah pengalaman. Kalau ada musik, siapa yang menjaga ibadah kita? Di barat ada sekumpulan domba, kambing, itu ada serigala. Siapa menjaga serigala itu? Siapa menjaga serigala itu biar enggak makan kambing itu? Itulah guru musik. Dijaga ibadah kita. Maka tiap manakib diingatkan dengan tanbih. Tanbih itu sebenarnya adalah pagar kita. Pagar itu. Tetapi yang jaga adalah guru musik. Apalah gunanya ada penjaga kalau pagarnya rusak. Betul ya? Itu. Maka jangan salahkan penjaga, jangan salahkan itu pagarnya yang rusak. Karena kita nggak bisa jaga tanbih. Yang kedua, yang ketiga terakhir tablighul fi nihayah, karena mursyid itu yang mampu untuk menyampaikan kepada tujuan kita zikir kepada Allah, ibadah kepada Allah, khotamannya tawasul, mana kibarnya itu ilahi anta maksudi wa ridha kama nabi atini mahabbata wa ma'rifatan. Itu pentingnya kita bermursyid, dan itulah sungguhnya fungsi mursyid dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah yang ingin senantiasa ibadah kepada Allah. Semoga manfaat untuk kita semua, dan semoga kita diberikan kekuatan beribadah kepada Allah melalui rangkaian amaliyah thariqah qadiriyah musabatiyah Pondok Pesantren Suryanaya, dan semoga kita semua diaku murid oleh para sahabat. Amin ya Allah ya Rabbal. Terima kasih. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.